Vi vorrei presentare l'amico mio Marcello, ma tutti lo chiamano Alain Delon. Non mi interessa. Ma come non ti interessa? Chi è pazzo di te, te pensi sempre. E fallo pensare. Vai, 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 vai. A ccà però, firmo a ccà. Mi fai un segno, fammi un segno. Amma fa la ma fumà? E vai, eh. Babà, non fa strunzare. Non vedi. Poi è bella. Fermati un momento, ti già dicere una cosa. Eh già, non fa così. E fermati, ah, 2 minuti. Eh già, ti prego, ah. Cosa? E fermati. Come sai come mi chiamo? Chi te l'ha detto? Ti volevo presentare l'amico mio Marcello, ma tutti lo chiamano Alain Delon. Non mi interessa. Ma come non ti interessa? Chi è pazzo di te, te pensi sempre. E fallo pensare. Vai, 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 vai. Ma come non ti interessa? Chi è un buon guaglione? Sì, buono guaglione. Ma perché che ti ne dici? Io lo so che è suo fratello. E con la gente come a voi non ci voglio avere niente a che fare. Ma vattene, va. Carino. Non era retta. Ma chi si crede essere che la zoccola? Stop! Buona! Ma fa la mamma. E vai, eh. Babà, non fa strunzare. Non vedi. Poi è bella. Fermati un momento, ti già dicere una cosa. Eh già, non fa così. E fermati, ah, 2 minuti. Eh già, ti prego, ah. Cosa? E fermati. Come sai come mi chiamo? Chi te l'ha detto? Ti vorrei presentare l'amico mio Marcello, ma tutti lo chiamano Alain Delon. Non mi interessa. Ma come non ti interessa? Chi è pazzo di te, te pensi sempre. E fallo pensare. Vai, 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 vai. Ma come non ti interessa? Chi è un buon guaglione? Sì, buono guaglione. Ma perché che ti ne Io lo so che è suo fratello. Carino. Non era retta. Ma chi si crede essere che la zoccola? Che ha detto? Lo sai, Caritta? Eh. Dice che lo sai che è tuo fratello. Che di quelli come noi è piena Napoli. E che di te non può sapere niente. Ma vaffanculo. Oh, oh motorino! Oh!